Ffrwydradeg er mae sawyr Cabul mae o leia 60 o bobl wedi marw. Mae yna blant wedi lladd a nifer o filwyr Americanedd wedi'r ymosodiadau ar yr ardal lle roedd miloedd wedi tyru er mwyn ceisio ffoi Afghanistan. Mae jyst yn dangos faint mor peryglus yw e i fod yn Afghanistan o'r cychwyn, ond byddwn i'n disgwyl na ni yn mynd i symud y gyflymach ac yn gyletach i gael dim gymryd o sy'n bosib o bobl allan o Afghanistan. Mae'r prif weinidog Boris Johnson newydd gadeirio cyfarfod o bwyllgor argyfyngau Cobra. Mi fyddwn ni'n ystyried heno beth allai camau nesaf Pryden ac America fod. Hefyd ar y rhaglen, galwad i osod cyfyngiadau personol ar bobl sy'n penderfynu peidio cael brechlyn yn erbyn coronafeirws. Bydde ddim yn gallu gwneud pethau mynd i lefydd a mynd ar ei gwyliau. Mae rhaid neu rhywbeth. Galw am fuddsoddi mewn isadeiledd i dwristiaid wrth i'r nifer o ymwelwyr roi straen ar rai adnoddau a chymunedau o gwmpas Cymru. Mae'r blwyddyn yma wedi bod yn gwych i busnesau, dwi'n meddwl, ond mae'r ardaloedd yn gwegian o dan pwysau ymwelwyr. Ar o'r ymdaeth i Gomyn Greenham, 20 mlynedd yn ddiweddarach, argraffiadau'r menywod ath yn onwreiddiol i brotestio'n erbyn arfau niwclear. Ac yn trist, achos dim lot wedi newid, dim digon wedi newid. Noswetha, mae adroddiadau bod o leia 60 o bobl wedi marw ger maes awyr Cabul yn Afghanistan. Mi roedd na ddau ffrwydrad yn yr ardal lle mae pobl wedi bod yn tyru yn ei miloedd i geisio ffoi'r wlad ers i'r Taliban ddod i'r rym. Mae yna blant wedi lladd ac yn ôl y Pentagon, nifer o filwyr Americanedd. Mae'n ymddangos mae grŵp terfysgol sy'n gysylltiedig â'r wladwriaeth Islamedd sy'n gyfrifol. Mi allai rhai lluniau achosi loes wrth i ni gael y diweddara am ymosodiadau Cabul gan Sara Esyllt. Y gyflafan wedi'r ffrwydrad nerthol ger y gatiau yn maes awyr Cabul. Dath un ffrwydrad y tu allan i Abbey Gate, y rhan o'r maes awyr ble mae milwyr Pryden ac America wedi bod yn ymgasglu wrth iddyn nhw geisio helpu miloedd o bobl i adael Afghanistan. Roedd y ffrwydrad arall y tu allan i westy ger llaw. Does dim adroddiadau fod milwyr o Bryden wedi hanafu yn yr ymosodiadau, ond mae Boris Johnson wedi bod yn cadeirio cyfarfod o bwyllgor ar gyfyngau Cobra i drafod y camau nesaf. I can confirm that there's been a barbaric terrorist attack, what looks like a series of attacks in Kabul on the airport, on the crowds at the airport. And I want to stress that this threat of a terrorist attack is one of the constraints that we've been operating under in Operation Pitting in the big extraction that's been going on, and we've been ready for it, we've been prepared for it, and I want to stress that we're going to continue with that operation. Mae plant a phobl Afghanistan yn ogystal â milwyr America ymhlith y rhai sy wedi marw. Rydyn ni'n gwybod mae hunan fomiwr oedd yn gyfrifol am un o'r ffrwydradau, mae yna bwyntio bus at y wladwriaeth Islamaidd. Mae gwledydd NATO'n mynnu mae parhau ar ymdrechion i symud pobl o Afghanistan i'r flaenoriaeth o hyd wrth i'r sefyllfa weithygu. Mae'r nod ar hyn o bryd yn glir. Ni yn treial gadael Afghanistan cyn dimorf nesaf. Mae'r ffaith bod rhywbeth wedi ffrwydro tu allan i'r maes awyr a wedi lladd milwyr ddim yn newid y nod na. Mae jyst yn dangos faint mor peryglus yw e i fod yn Afghanistan o'r cychwyn, ond byddwn i'n disgwyl na ni yn mynd i symud y gyflymach ac yn gyletach i gael dim gymryd o sy'n bosib o bobl allan o Afghanistan cyn y penwthnos, a falle ar bore y sadwn welwn ni rhai o'r milwyr yn dechrau gadael hefyd. Bydd pethau yn cael lawr yn y maes awyr. Mae sylw'r byd ar America nawr a phenderfyniad Joe Biden i dynnu milwyr oddi yno erbyn diwedd y mis.
roedd arbenigwyr yma yn yr Unol Daleithiau yn poeni am ymosodiad ac yn anffodus dyna be da ni wedi gweld heddiw, ymosodiad tu allan y maes awyr yn Kabul. Felly bydd pobl yn yr Unol Daleithiau yn flin iawn, mae nifer o Americanwyr wedi marw ac mae yna gymaint o densiwn yma yn barod o gwmpas y sefyllfa yn Afghanistan. Mae'r arlywydd Biden yn mynnu bod Americanwyr yn gallu cael pobl allan erbyn diwedd mis Awst, ond mae'r stori da ni'n gweld allan o Afghanistan yn edrych yn wahanol iawn gyda miloedd o bobl sydd dal ddim yn gallu cyrraedd y maes awyr ac rwan hefyd y miloedd o bobl ar y ffin gyda Pakistan. Unwaith eto heddi, roedd torfeidd wedi ymgasglu ger y maes awyr. Miloedd wedi dewis anwybyddu'r hybuddion bod ymosodiad terfysgol o ryw fath yn anochel, a hynny er mwyn rhoi un cynnig arall ofer ar ffoi. Mae gwlad oedd eisoes yn fregus wedi hysgwyd at ei seiliau eto heno, a'r gymuned ryngwladol yn dalu gwynt wrth aros i weld beth awn nesa. Mae'n sefyllfa sy'n newid fesul munud, gaich atgoffa chi o leia 60 o bobl wedi marw yn yr ymosodiad erbyn hyn. Mae'n gohebydd Aled Hew yma. Aled, beth allwn ni ddisgwyl dros y dyddiau nesaf? Mae Joe Biden mewn cyfyng gyngor aruthrol heno. 60 o bobl wedi marw o leia, can gynnwys 4 milwr Americanedd o bosib 10 milwr Americanedd. A nifer wedi hanafu hefyd. Fi'n ni'n gweld fan hyn ni'n tystio i lanas di fethiant polisi y cynghreiriaid. Beth ni'n gweld yw'r gorllewin yn colli fan hyn. Dau ddewis sydd gan yr arlywydd Biden mewn gwirionedd gadael cyn gynted a phosib cyblymu'r broses arbed bywydau Americanwyr. Dyna sy'n cyfrin y pen draw, ond gwynebu cael eich bychanu eto byth yn llygar y byd. Y dewis arall yw gwrando'r cadfridogion fydd yn gweud mae ganddo ni'n adnoddau milwrol, mae ganddo ni'r pŵer a'r grym milwrol i ddal yn tir yn Kabul i orffen y gwaith sy'n rhaid ni'n wneud. Ond fe fydd yna bris i'w dalu. Mae Boris Johnson yn dadle y byddwn Pryden yn aros tan y funud ola un, ond yw hynny ddim yn realistig. Heb gefnogaeth y Pentagon, mae cleddyf Damocles uwchlaw Joe Biden. Pryd bynnag bod cyngreiriad yn gadael, lle mae'r cyfan yn gadael Afghanistan fel gwlad? Mae'r gwynt yn hwyliau yr eithafwyr Islamedd nawr. Maen nhw wedi uno dros 20 mlynedd i frwydro'r gelyn y gorllewin, ond nawr mae yna raniadau. Pwy sydd fwyaf eithafol yn y blaen, maen nhw barod i gwmpo mas ymhlithu gilydd dros bwer, dros gyffuriau, dros fwyd, dros reolaeth. Ac mae dynnu sefyllfa nawr lle mae Rhyfel Cartre yn fwy na gynyddol bosib, byddwch chi 40 miliwn o bobl yn ei chanol i hef fwyd. Mae'n wlad sy'n fethiant economaidd. Does dim siawns nawr y bydd y byd yno i'w cynorthwyo nhw. All y Taliban lywodraethu neu fath yna sefyllfa, mae gan y gorllewin ddewis. Cydweithio rywsut gyda'r gorllewin i'r dyfodol, neu adael i'r gwledydd sy'n ffinio gyda Afghanistan, Rwsia, China, Iran a Pakistan, i linio Afghanistan fodern yn ei delw nhw. Aled Hew. Diolch yn fawr iawn. Mae galwad heno ar ei Lywodraeth Cymru gyhoeddi yn ei hadolygiad y fory bod yn rhaid i bobl gael ei brechu yn erbyn coronafeirws neu wynebu cyfyngiadau personol. Meddyg teulu yn ardal Abertawe sy'n dweud hynny ar ôl dod ar draws unigolion o bob oed sydd heb gael y brechlyn. Fe gath dros 2,300 o achosion newydd i cofnodi heddi yn nifer dyddiol mwyaf ers dechrau Ionawr. Yn Sir Abertawe, mae'r gyfradd ucha yng Nghymru bron i 500 o achosion i bob 100,000 o bobl. Wel, cyn i ni holi un o brif feddygon Cymru am y sefyllfa, daw'r adroddiad yma gan Ellis Roberts o Bontardawe. Gydag achosion ynghylch Abertawe'n dyblu fesul wythnos, mae yna rybydd clir gan y Bwrdd Iechyd lleol fod angen i bobl gymryd gofal wrth gymdeithasu. Roedd rhai ym Mhontardawe'n sicr yn gwneud hynny, ond mae un meddyg teulu'n poeni nad ydy pawb yn cael ei brechu, ac y dylai'r llywodraeth fynd i'r afael â hynny. Wel, mi'n credu dylen nhw orfodi rai gael y vaccination. Gorfodi pobl i gymryd o, ie? Ie, os nag yw'n cymeryd y vaccination, bod nhw ddim yn gallu gwneud pethau mynd i lefydd a mynd ar ei gwyliau. Mae rhaid neu rhywbeth. Mi alla hynny fod yn amhoblogaidd yn galla, efo rhai pobl yn sicr. Wel, fi'n credu bod yr rhan fwyaf boblogaidd yn ddim yn meddwl bod hwnna'n broblem. Pwysleisio mae Llywodraeth Cymru fod rhaid i bob un wneud i ran, ac y dylai rheini sydd heb gael ei brechu gymryd y cam hwnnw er ei lles i hunain ag eraill. Fe gawn ni fanylion yr adolygiad fory, be fydda'r gwrthbleidiau am ei glywed. Dwi'n credu bod angen i'r Llywodraeth fory gyhoeddi'r data diweddara
ac yn amlwg dilyn y wyddoniaeth, gweld beth yn union mae'r ddata yn ddeud, ac wedyn cyhoeddi beth yn union maen nhw'n fwriadu wneud gan ddilyn yr wyddoniaeth. Beth dwi eisiau gweld Llywodraeth Cymru yn wneud nawr yw sicrhau bod nhw'n cefnogi busnesau sydd yn dod allan o'r pandemig yma, i sicrhau bod ni'n gweld economi cryf yn y dyfodol agos, a hefyd mae'n bwysig bod ni'n gweld strategaeth clir o ddiwr Llywodraeth Cymru fel maen nhw'n mynd i fynd ar afel ar holl bobl sydd yn aros am y driniaeth tu fewn y gwasanaeth iechyd. Mae hwnna yn bwysig iawn. Felly mae nifer dyddiol achosion y feirws yng Nghymru yr ucha mae wedi bod ers dechrau Ionawr. Nawr, dydy Llywodraeth Cymru ddim yn diystyru ail gyflwyno rhai o'r cyfyngiadau os ddaw hi hynny. A fydda pobl yma Pontardawe yn dymuno gweld hynny. Os bydd pethach yn gweithygu, fydd eisiau ddod yn nhw. Ond ar un o bryd, fydd ni'n cadw ymlaen fel oedd y prif nidog wedi gweud. Mae sawl pobl yn still cadwch y distance. You know, siopiau fel ni nawr, mae'r ffenes sy'n lan. Mae rhaid ni dod yn iws i byw gyda'r coronavirus, ond mae rhaid i bobl bod mwy ofalus. Oedd Pontyfest wrth wrtha, chymo, a mae'r coronavirus yn mynd i spike ofyn un mewn pethefnos nawr anyway, achos y Pontyfest. I bob golwg cymharol chydig o newidiadau fydd yn cael eu cyhoeddi fory, ond mae'r coronavirus yn dal i fyny sylw yng Nghwmtawe fel ym mhobman arall. Yn ymuno ni nawr, mae Islywydd Coleg Brenhinol y Meddygon yng Nghymru, y Dr. Olwen Williams, noswetha i chi. Siwr fyddech chi'n teimlo ynglyn â gorfodi pobl i gael eu brechu neu wynebu cyfyngiadau personol? Dwi'n meddwl bod hwnna yn anodd iawn i neb wneud. Da ni roed wedi bod mewn sefyllfa lle mae rhywun yn cael ei gorfodi i wneud rhywbeth. Achos mae rhai pobl, dyn nhw ddim mewn sefyllfa i gael y brechlyn, ac felly mae'n anodd iawn dweud bod rhaid i bawb cael ei gorfodi i gael brechlyn. Wy'n derbyn nad yw pawb yn addas i dderbyn y brechlyn, ond beth am yr rheini sy'n penderfynu peidio gan gofio bod dystiolaeth i gyd yn awgrechlyn yn torri'r cysylltiad yna gyda'r angen am driniaeth ysbyty? Ydy, mae hynna ddigon gwir, ond mae rhaid i bawb gymryd rhywfaint o responsibility am ei iechyd i hunan, ac un ffordd ydy cael brechlyn, ond rhaid i nhw wedi'n ystyried yr effaith maen nhw'n mynd i gael ar bobl eraill, ar pwysau y gwasanaeth iechyd, ac ar eu teuluoedd hefyd os nhw'n disgyn y sal. A dim jyst amdan bod yn cael fy yn cael ei roed mewn yr ysbyty, ond yr ffaith bod y risg o long Covid yna hefyd os dyn nhw ddim yn cael brechlyn. Mae yna duedd o achosion yn cynyddu yng Nghymru, mae'r gyfradd heintio'n codi. Ydych chi'n poeni am y sefyllfa? Yndw, da ni wedi gweld rhai mannau yng Nghymru efo niferoedd uchel iawn. Da ni'n gwybod bod o mwy mewn pobl ifanc ar funud, a da ni'n gwybod bod o mwy mewn pobl sydd heb cael brechlyn. Ond y peth sydd ydy, mae yna stegadegau eraill yn dangos efallai bod yr effaith y brechlyn ddim mor gry ac oedd o'n dechrau ar ôl efo amser. A felly mae yna boen bod yna fatha breakthrough mynd i ddigwydd yr ochr yna. Da ni'n gwybod bod y gwasanaeth iechyd mewn sefyllfa digon dwys ar y funud hefo pwysau da ni heb weld ers blynyddoedd, bod pwysau gaea yn ganol rha fel glwson ni'n isiwr, a mynd ymlaen i fewn i'r gaea yma. Mae rhaid wneud siŵr bod rhywun yn cael brechlyn dim yn unig am Covid, ond hefyd i'r flw. Os nad mae yr achosion Covid sy'n yn cyrraedd chi yn yr ysbytai, pam bod y gwasanaeth iechyd yn ei chael hi'n anodd ad anstrain? Wel, dwi'n meddwl bod un peth rhaid i chi gofio bod yna llawer iawn o bobl oedd hefo selwch a ddim wedi cael llawfeddyg dros y flwyddyn a hanner ddwysa yma, a mae sefyllfa nhw wedi dirywio, a gwan maen nhw'n dod i fewn yn gweld bod hi'n saff dod i fewn i'r ysbytai, lle oedden nhw'n teimlo felly flwyddyn dwysa, ac mae iechyd nhw wedi dirywio. Ac wrth gwrs, achos bod nhw'n salach, maen nhw yn cymryd mwy amser i wneud eu hun yn ôl yn iach, ac yn aros mwy yn yr ysbytai, ac felly wrth gwrs mae'r pwysau dim yn unig ar yr adrannau bydd bris, ond hefyd ar y gwlau hunan, a lle mae'r unigolion yna yn mynd i fynd ar ôl cael eu discharge. Dyna ni, y Dr. Olwen Williams, diolch yn fawr iawn i chi.
Diolch yn fawr iawn i chi. Wel, Cemlyn Davies yw'n gohebydd gwleidyddol ni nawr yn yr ystafell newyddion. Cemlyn, Dr Olwen Williams. Yn sôn am y pwysau ar y gwasanaeth iechyd, ac mae yna stori yn dod i law heno am newidiadau i ysbytai yn y de. Ie, dyna chi, Rodri. Rwy'n ni wedi cael gwybod gan Fwrdd Iechyd yn Eirin Befan heno y bod unedau mamoleth o dan arweiniad bydwragedd tri ysbyty yn ardal y Bwrdd Iechyd yna wedi cael dros dro, sef Ysbyty Brenhinol Gwent yng Nghasnewydd, Ysbyty Nefol Hall yn y Fenni ac Ysbyty Aneirin Befan yng Nglynebwy. Fe gafodd yr unedau yna i cael am 5 o'r gloch y prynhawn yma ac yn ôl y Bwrdd Iechyd mi fyddan nhw'n parhau yng Nghae tan 8 o'r gloch fore Mawrth, a hyn oherwydd y pwysau cynnyddol nawr ar y system ar draws De Cymru. Nawr mae'r Bwrdd Iechyd yn dweud y gall bobl sy'n aros i roi genedigaeth a sydd wrth reswm mae'n siŵr yn poeni o glywed y cyhoeddiad yma gallen nhw barhau ddefnyddio'r manylion cyswllt sydd ganddyn nhw os oes angen iddyn nhw gysylltu â bydwraig. Mae'r dair wythnos ers y llacio mawr wedi hedfan, Cemlyn, a dolygiad arall y fory, beth allwn ni ddisgwyl? Wel, yn sicr, dydyn ni ddim yn disgwyl unrhyw gyhoeddiad mawr. Rodri, fe ddywedodd Mark Drakeford, Prif Weinidog Cymru, yn gynharach yr wythnos hon, nad oedd yna fwriad gyda fe i newid pethau yn sylweddol. Ond o ystyried y sefyllfa ar draws Cymru ar hyn o bryd gyda'r feirws, nifer yr achosion yn codi, dwi'n meddwl y gallwn ni'n sicr ddisgwyl rhybydd gan Lywodraeth Cymru bod angen i bobl barhau ar eu gwyliadwraeth, barhau i fod yn ofalus, a dwi'n siŵr y bydd yna alwad hefyd ar eu bobl sydd heb gael brechiad eto i fynd i gael pigiad. Cemlyn, diolch yn fawr iawn. Mae Gwlad Tai a Montenegro wedi cael eu hychwanegu at restr deithio goch y Deyrnas Unedig. Mae'n golygu y bydd yn rhaid i'n rhywun sy'n dychwelyd i Gymru o'r gwledydd rheini hunan yn ysu mewn gwesti am 10 diwrnod. Mae yna 7 o wledydd gan gynnwys Canada a Denmark wedi symud i'r rhestr werdd. Cafodd teyrngedau roi gan deulu menyw 2 ar hugen oed a bifarw yn Dylun Damwen ar ra 478 ger Aberberth ddydd Gwener. Bifarw Becca Mae Richards o Langain, Sir Gar yn yr ysbyty. Yn ôl i theulu roedd hi'n ferch, yn chwar, ffrind ac yn athrawes, llawn cariad a charedigrwydd. Ac mae 2 ddyn wedi cyhuddo o lofruddiaeth yn dilyn digwyddiad yn ardal Pen y Cae yn Wrecsam ddydd Llun. Bu farw dyn 57 oed yn ddiweddarach yn yr ysbyty. Bydd Luke Williams sy'n 24 a David Williams sy'n 52 yn ymddangos o flaen yn Nadon Llandudno y fory. Ydy, mae penwthnos gwyl y banc eto i ddod, ond mae'r gwyliau haf yn dirwyn i ben, a chyda hynny mae'n rhybydd bod angen ail edrych ar y model twristiaeth gan fod sawl ardal o Gymru, mae'n debyg, wedi bod yn gwegian dan bwysau'r holl ymwelwyr eleni. Drawn ni'n fyw at Aled Schofield, sydd yn Abergwaun heno. Aled. Ie, mae wedi bod yn haf prysur iawn yma yn Sir Benfro, Rodri, er dwi ddim yn tymlo'n hafedd iawn mae'r hyn o bryd. Mae wedi bod yn brysur mewn sawl rhan o Gymru, a mae yna bryder bod y cynnydd mawr mewn ymwelwyr yn rhoi straen ar adnoddau ac ar rai cymunedau. 2 ardal sydd wedi gweld cynnydd mawr mewn ymwelwyr ydy Ynys Môn ac Eryri, fel y clywn ni nawr, gan Nia Ceris. Môn Mam Cymru a Phrydain gyfa'r ha hwn wrth i'r gogledd hawlio lle ar frig rhestr o'r cyrchfanna mwyaf poblogaidd ar gyfer gwyliau eleni. Mae busnesau mewn llefydd fel Biwmaris yn sicr wedi elwa'r ffaith nad ydy cymaint wedi gallu mynd dramor. Wel, mae'n amlwg yn brysur iawn yma ym Miwmaris heddiw, ond tybed sut fydd i pan fydd y gwyliau tramor na yn ôl ar yr agenda o ddifri. Fydd yna rai pobl yn dal i ddewis treuliau gwyliau yn nes at adra. Dwi'n siŵr yn bod ni wedi meithrin pobl newydd fydd yn driw gobeithio i'r ardaloedd. Maen nhw falle wedi ymweld â nhw am y tro cyntaf eleni. Mae yna waith i bawb ddod at y gilydd, y cyngor, rhanddeiliaid eraill, a falle trefnu fod digwyddiadau yn digwydd mewn gwahanol lefydd ar wahanol ddyddiau, a hefyd bod ni'n edrych ar yr is-eiled megis treitha chydig bach distawach, edrych lle mae yna feisydd parcio falle sydd yn distawach a trio annog ac mae'r chnata'r llefydd yma. Wrth i boblogaeth Gogledd Cymru chwyddo dros yr ha, mae'r straen wedi bod yn amlwg ar yr awdurdodau. Da ni wedi gweld problemau gwrth cymdeithasol, a wedyn o hynny wedyn mae problemau parcio da ni wedi weld y llefydd o Ddogwen a'n ardal Llanberis, lle mae yna lot o bobl yn dod i un lle er mwyn mwynhau hynna.
Er mwyn atal golygfeidd tebyg i'r rhai welson ni'r llynedd yn rhan o Eryri, mae'r awdurdod Parc Cenedlaethol wedi cyflwyno'r rhai newidiadau parcio ac yn hyderus ei bod yn greu gwahaniaeth. Dwrnod brysur yma ymhen y pas, ond fedrwch chi ddim cyrraedd a disgwyl parcio yn syth erbyn hyn. Mae'n rhaid archebu o flaen llaw. System gath ei threalu y llynedd a sydd wedi profi yn llwyddiant eto yr ha yma. Ond mae pryder am gyfnod anoddach ar y gorwel a bod angen ail edrych ar y model twristiaeth yng Nghymru drwyddi draw. Mae'r blwyddyn yma wedi bod yn gwych i busnesau, dwi'n meddwl, ond mae'r ardaloedd yn gwegian o dan pwysau ymwelwyr ar hyn o bryd, hefo'r niferoedd sydd yn dod a'r diffyg o ran yr is-adeiledd, mae gennym ni problemau mawr a dwi'n meddwl fod ni angen cymryd cam yn ôl a dweud, e, ydym ni angen allan o twristiaeth, achos yn sicr yn Gogledd Cymru o ran sut mae pobl yn teimlo, dwi'm yn meddwl fod o'i gyd ynglyn â'r arian. O'r mynydd i'r môr, sydd hefyd wedi denu niferoedd uchel o ymwelwyr a phobl leol. Da ni bod yn cael amryw o alwadau i'r padlfyrddwyr, i bobl ar y kayaks, i gychod hamdden, a dim jyst gwaith ar y môr, hefyd efo cerddwyr, pobl yn syrthio ar ddipyn. Da ni adrothwy pan wythnos gwyl y banc rwan, bydd hi'n brysur eto, be fyddach neges chi'r cyhoedd? Mae'n bwysig adnabod y ffaith bod yr arfordir yn medru bod yn le perig iawn sy'n dod efo lot o risg, o byddwch yn saff, dydwch wrth bobl lle da chi'n mynd a gwnewch yn siŵr os da chi'n mynd unrhyw fath o drwbl, codwch y ffôn a galwch am help. Y neges yn glir felly ar adrothwy penwythnos prysur arall ar galw i gamun ofalus mewn sawl ffordd. Adroddiad Nia Ceris yn fyna. Wel, sut mae'r sefyllfa wedi bod yma yn Sir Benfro dros yr haf? Cadwch chi'n siarad nawr da Carol Owen sy'n barcmon yma yng Ngogledd y parc. Carol, pwy mor brysur mae wedi bod yma a pa'r daloedd sydd wedi bod ar ei prysura, fyddech chi'n dweud? Ie, ni wedi cael haf hynod o fysi, mae'n rhaid i weid. Dwi'n credu bod llefydd fel Dinbych y Pysgod a Tyddewi wedi gweld mwy ymwelwyr leni na falle eriod o'r blaen, a maen nhw yn llefydd fysi fel arfer. Mae'r prif traethau felly wedi'n dopi yn iawn, ond le ni wedi cael trafferthon yw ar y traethau llai o faint, y beiau mwy anghysbell, lle mae hewlydd bach cil gwledig a'n arwen i lle gyda ddim lot o llefydd parcio, felly yn lleol. Mae llefydd fel Pwll Gweilod, Cwmwr Eglwys, Ceibwr, chymod wedi bod yn fysi ofnadw. A teg dweud bod chi wedi gweld ymwelwyr, i chi ddim wedi gweld o'r blaen yn Sir Benfro? O, yn sicr, mae lot o'r pobol i ni siarad gyda, tro cyntaf nhw fod yma. Dwi'n credu bod nhw pobol bydde fel arfer wedi mynd tramor, ond wrth gwrs mae'n mynd tramor ar hyn o bryd yn Lletwyth oherwydd Covid. Y peth diddorol yw a fydd y pobol yma'n dod nôl yma, siwt brofiad gytho nhw, pwy fath o dywi gytho nhw, nôl yn y dyfodol neu mynd nôl tramor. O'n i'n clywed am y straen ar adnoddau ac ar is-adeiledd yn y Gogledd gan Nia Ceris. Be fydd eich neges chi bobl sydd yn dod i'r parc dros Hwyl y Banc nawr? Wel, newch chi'n siŵr bod chi'n cynllunio ymlaen llaw, os ydych chi'n moyn mynd i'r atyniad er mwyn dyn bwciwch, mae eisiau bwco. Os ydych chi'n dod ato ni i'r parc i'r traethau, meddyliwch ble chi'n mynd, meddyliwch faint o parco sy'n na, mae eisiau cyrraedd yn gynnar. Os mae'r lle'n llawn, newch chi'n siŵr bod rhyw cynllun arall gyda chi. A byddwch yn gyfrifol, chi'n modd ystyriwch y ffaith bod pobl yn byw yn y lle yma. Mae pobl wedi bod yn gweithio'n galed trwy'r haf, yn neud i gorau roi profiad da i chi. A byddwch yn amyneddgar am ymhwyliau da. Carol Owen, diolch yn fawr iawn i chi. Wel, yn sicr, mae'r tywydd yn argoel i'n dda iawn dros y penwthnos ar gyfer Gwyl y Banc yma yn Sir Benfro. Gobeithio fydd y niwl wedi codi o gwm Abergwaun erbyn hynny, Rodri. Mae'n siŵr y gwneud Aled. Diolch o galon. 40 awd ers i griw bach o Gymru o'r ymdeithio. O Gaerdydd i gyn safle'r awyrlu yng Nghomyn Greenham, mae cenhedlaeth newydd o fenywod yn dilyn ôl i trad. Bydd y daith a ddechreuodd heddi yn para 9 diwrnod ac yn nodi ymgyrch gwrth niwclear y menywod nath bara ar y pryd bron i 20 mlynedd, mwy gan Mared Ifan. It is just such a privilege to meet you here today and to hear you speaking. Becca and I have both come up from Cornwall. Wrth baratoi i ddilyn ôl troed menywod Comyn Greenham. Roedd cyfle i gwrdd ag un o'r rhai ddechreuodd y cwbl 20 mlynedd yn ôl. Fi'n teimlo proud iawn, ie. I cwrsa fenywod fel y dau fyna, ie. Yeah. Ac roedd dwy oeres fach yn falch o'i mam gi hefyd. O fi ddim yn deall sut nath i effeithio pobl, fel o fi'n gwybod oedd yn rhywbeth fel anhygoel nath i wneud. O fi'n wneud fi'n mor proud o hi. Na! Deg ymlynedd yn ôl, dim ond grŵp bach o fenywod dechreuodd ar eu taith o'r fan hon draw at Gomyn Greenham. Erbyn heddi, mae yna fwriad to i fynd ar yr un daith honno i nodi safiad y merched hynny.
Yn 1981 dechreuodd y brotest yn erbyn cadw arfau niwclea o'r Unol Daleithiau ar safle'r awyrlu yng Nghomyn Greenham ger Newbury. Troedd yr ymdaith i fod yn ymgyrch hir dymor a bu menywod yn gwersylla ar y safle am bron i 20 mlynedd, hyd at y flwyddyn 2000. Wel, roedd ofn ar bobl adeg hynny. Wrth gwrs mae taflegrau niwclea gyda ni nawr, ond oedd rhyfel niwclea pryd hynny ddim yn bosibilrwydd, oedd yn rhywbeth oedd Llywodraeth Prydain yn paratoi ar gyfer. Oedd y gwrs gyferbyniad yn taro chi ar unwaith, yr ffens a'r milwyr a'r heddlu, a wedyn tu fas oedd menywod a plant, lliwgar yn canu cynnion. Roedd heddi yn gyfle i gofio hefyd am Helen Thomas. Merch ddwy ar hugain oed o Gastell Newydd Emlyn gafodd ei lladd gan gerbyd yr heddlu yn ystod y protestiadau. Wel, dwi yma er mwyn dangos fy nghefnogaeth i'r menywod yma ac hefyd i ddangos parch at beth wnaethon nhw, y weledigaeth oedd gyda nhw troi gobaith yn weithred ac yn reality, a hefyd wrth gwrs ar cof am Helen Thomas o Gastell Newydd. Ddim yn hofio Helen ar ddwrnod fel heddi. Ac wrth i'r rhyfela barhau, teimladau cymysg oedd ar ddechrau'r o'r ymdaith. Ac yn trist, achos dim lot wedi newid. Dim digon wedi newid. She goes on and on and on, you can't kill the spirit. Ond ymlaen mae'r daith. Wrth ddilyn camau'r menywod gynt, roedd yna falchder a gobaith. Ie, mae'r edifan ar daith ddiweddara i Gomyn Greenham. Llyr sydd yma nawr ar rhagolygon y tywydd. Llyr. Nos y dda i chi ar drothwy penwthos Gwyl y Banc. Sgwni eisiau bydd pethau. Wel, weddol y ddawol ar y cyfan, byddwch disgwyl tymheredd ofnadw o uchel, ond ar y cyfan fydd hi'n sych ac yn sefydlog gyda chyfnodau heulog ond rhai cymylau o gwmpas hefyd. Heno, y noson sych a chlir i'r mwyafrif, mi fydd rhywfaint o gymylau ar hyd glannu'r gorllewin ac ar hyd ochr'r dwyrain hefyd. Ond ar y cyfan, yr awel ysgafn anglygu bydd y tymeredd yn disgyn i rhyw 7 Celsius mewn mannau gwledig, 11 neu 12 ar y glannu. Niw lathartth yn bosib erbyn peth cynta bore fory, ond yn dechrau'n gymharol heulog fel arall. Ond serch hynny, mi fydd hi yn cymylu'n raddol o gyfeiriad y dwyrain yn ystod y dydd. Yr heulwen yn parhau ar ei gorau tu ar gorllewin, lle bydd y tymeredd yn cyrraedd rhyw 17 i 20 Celsius. Wedyn mewn i'r penwthnos, ar ardal yma wasgedd uchel yn dylanwadu'n gryf ar y tywydd dros penwthnos Gwyl y Banc a rhan helaeth yr wthnos nesaf ar hyn o bryd o leia. Felly tywydd sych a sefydlog ar y cyfan, y fydd y ddim heulwen ddidor gan y bydd na gymylau ar brydiau yn ystod y dydd Sadwrn fel y gwelwn ni fan hyn. Mae disgwyl'r tymheredd bryd hynny gyrraedd chydig yn uwch rhyw 20 i 22 Celsius ar y cyfan. Ac erbyn di sil darlun digon tebyg fydd hi i'r mwyafrif. Tipyn o heulwen ond y cymylau yna yn mynd a dod, fawr o batrwm lle welwn ni nhw mewn gwirionedd, y tymeredd eto yn cyrraedd rhyw 20-22 Celsius ddydd Sul. Ac erbyn di llun rhagor o awyr y las ar brydiau o leia, y tymeredd yna ddim byd arbennig yn cyrraedd rhyw 19-21 Celsius ar y cyfan. Ac yna, fel y sonis i'r gyfer wrthnos nesaf, mae'n ergoeli fel y bydd i rhywfaint yn sychach ar y cyfan, rhywfaint o heilwen i nifer ohono ni, ond eto'r tymheredd yna ddim yn dringon ofnadwy uchel. Os chi yn mynd tro mas, cofiwch mae'r tywydd nawr ar gael ar ap newyddion S4C, Rodri. Llyr, diolch yn fawr iawn. A byddwn ni'n ôl gyda'r diweddarau chi tocyn nawr o'r gloch gan gynnwys y diweddarau o Afghanistan. Ond dyna'r cyfan am y tro. Diolch am eich cwmni. Hwyl fawr iawn.